Fi yw Mari, fi'n ar y bwrdd o Ynni Sir Ga, a'n ddiweddar fi wedi cadeirio Ynni Sir Ga hefyd. A mae'n pwysig i fi bod rhan o'r prosiect yma achos ni'n neud lot ar y tir, lot yn cymunedau. Mae prosiectau ynni dyn ni a mae bobl yn y cymunedau bia hwnna. So ni'n cael tokenistic arian nôl i'r cymunedau. Ni'n actually bia'r prosiectau yma a mae'r cymunedau gallu gweud beth maen nhw'n moyn a maen nhw'n gallu cael cyllid i helpu nhw adeiladu prosiectau yn y cymunedau. Ni wedi rhoi arian i ni rhoi solar ar to, canolfannau cymunedol hefyd. Ni wedi gwneud lot o prosiectau gyda'r ysgolion a plant i plannu pethau neu i helpu gyda trysio pethau. So ni'n cefnogi lot o prosiectau achos o'r prosiectau ynni sy'n gyda ni a mae lot mwy ni'n dal gallu wneud. So ni moyn Ynni Sir Ga hunan i adeiladu mwy o prosiectau adeiladwy. So mae'r arian yna'n gallu sefyll yn yr ardal a ni moyn pobl i cefnogi hwnna gyda prynu shares falle a cael mwy o interest gyda prosiectau yna ti'n gallu cael yn y banc, so mae'n cyfle i pobl leol ennill mwy o arian fan'na, ond hefyd i cael gweud